Amen e pache Devleski t'avel pe savorende. Amen. Sfintsol o Del savoren, horodi akana avel, halel peske vrama. Pacha Devleski t'avel pe tumende. Welcome sen kai kado programo, kai avel tumenge katar e Bibliko Romani International Škola Bris, kai bushol o Jesus kai muro kher. Manglem sa akana kon godi avel andre, pacha Devleski t'avel pe tumende, sa pe mure pral, pe mure amigura, o rati Kristosko t'avel pe tumende mure pral. Manglem sa akana te akaren tumare kolegan, tumare frenden, kai katar godi sen, pe štar ko Saloniako, o Del te sfintsol tumen, hai pacha Devleski t'avel pe tumende akana, kai len tumenge vrama te aven kai kado programo, kai avel tumenge, sar kai phendem katar e Bibliko Romani International Škola Bris, kado programo kai phiravela muro pral o Lolia anda Paris. Manglas ma kado data me, tumaro pral o Paulus, te hulavav tumenca e vorba juvindi le Devleski, pe kado programo kai bushol o Jesus kai muro kher. Welcome sen sa le pral, pacha Devleski pe tumende savorende, Gino muro kuch pral, hai pe sa le pral, o Del te sfintsol tumen, raduimo le Devlesko t'avel hai te perel akana tumari soba, o rati Kristosko t'avel pe tumaro kher akana kote kai sen, te sfintsol o Del tumaro trae, kon godi akana pašon ande kado kher, o vas le Devlesko t'avel pe tumende, o rati Kristosko. Baba, sfintsol o Del cho traio, pacha, shalom le Devlesko t'avel pe tumende, hulaven, Boris, sfintsol o Del cho traio, hulaven kado programo mai angle, te sai jal mai angle, ke kamas te jukras. Shalom, Zoni, sfintsol o Del cho traio, sa le pheia, e pral kai aven akana andre. Hulaven kada patri, hulaven kado programo mai angle, ke me pachav kai jes les e Devles ek vorba tuke, ke kada rat si special rat, kai avel tuke katar o Del o juvindo ek vorba pe cho traio muro kuch pral hai muri phei. Hulaven mai angle, hai dikhesa jes ke o Del o juvindo si te mishkin ande cho traio, o Del o juvindo jes si te paruvel cho traio muro pral hai muri phei. Hulaven mai angle, e pacha Devleski lola pe cho traio, sar kai phendem kado programo si katar e Bibliko Romani International Škola Bris, hai kado programo bushol o Jesus kai muro kher. Ajes tu kai les ke vrama, vi akana, hai vi po recording kai dikhesa mai angle, kamav te phenav tuke, ke o Del o juvindo, o Sfinto Duho le Devlesko akardas tut, vo si kai tsirdas tu pe kado programo, me chi janav tu, me chi janav katar tu aves, sai san akana ande Latin Amerika, sai aves anda Amerika e bari, sai san anda Europa, kai godi san pe štar ko Saloniako, me chi sai janav tut, numa yek si kai janel tu, hai kado si o Jesus o shav le Devlesko. Anda koda kamav te phenav savorenge, welcome sen pe kado programo, ande kado programo akana, si te ashunes e vorba juvindi le Devleski, pe kado programo kamas te rudjis amen vi, anda tumaro problemo, anda tumari familia, anda tumare nasvale, anda tumare dukhade, kai me prinjadam yek, si yek doktoro, si yek lako, si yek dreap, hai kodo si o Jesus o shav le Devlesko, kai biril te paruvel situacioni, hai traiura le manushenge, hai vi chiri muro pral, hai muri phei akana kai avilan. Manglem sa mai data te keren yek buchi, t'aven yek parta katar kado programo, hai te hulaven ande tan, te partajin, te hulaven, te keren teilen, muken pe tumare kucha, akaren manushen andre, te pherdjol kada soba, hai manush te len peske hazna. Av manca ande tan, hai kamas, manglas sa te ashunas kai vorba le Devleski, te rudjis amen, hai te vazdas o nav le Devlesko. Sfintsol o Del cho traio, prala Jani anda Holando, o Del te sfintsol tut, hai sa le pral kon godi mai aven akana le pheia, o rati Kristosko t'avel pe tumende, me tumaro pral o Paulus, kamav te phenav yek rat, hai vai jes lasho ando nav Jesusosko savorenge. Manglas te rudjis amen, hai kamas te astaras kai vorba juvindi le Devleski, ke me pachav ke vorba le Devleski chi jal bi te na kerel vareso ande traio le manusheske. Amaro Del, amaro Rai, ajes avas angla tute kada sa sam. Ando nav che shavesko Jesusosko mangav te sfintsos sa kale pralen, sa kala pheian, Devla muro Del, le familien, Devla, akana kai len peske vrama, Devla, kado chaso te nakhas les, Devla, ande chi gloria, ande chi prezencia, Devla. Mangav t'avel cho rat, Devla, pe sa le manush, Devla muro Del. Hai t'avel cho rat, Devla muro Del, vi pe situacioni lenghi, Devla. Ando nav če šavesko Isusosko de duma ađes, Devla, kaj le trajo le manušenge, haj paruv, Devla, tu, muro Del, lengi situaciona. Muk talaren, Isus, ke tu san, Isus, o trubul ande lengo kher, ande lengi familia. Nais tuke, Isus, to či pača, čo kamimo pe savorende, ando nav Isusosko. Amen. Maj data kamav te phenav savorenge welcome, kova avilen pe gado program. E gloria, barimo žal ka o Del o žuvindo, ke vo jerdimi la, ke leste si sa so amen trubul. Ađes si ma jek vorba tuke, muro phral haj muri phej, kataro parča le Devleski. Haj goda vorba kamel o Del ađes te kamel te phenel tuke ke o Isus trubul amen anda amaro trajo, haj na ferdi privat anda amaro trajo, personal, vi anda amaro kher, anda amari cera, kaj amare šave, kaj amare šeja, kaj amare žuvla, kaj amari familia, kaj amare dada, kaj amare deja. Sar dikhes, muro phral, korkoro ande gada luma akana vorta nakhes, sar nakhes bare duka, bare problemura, bare nasvalimata sar si tu ande či familia. Ađes ašunem pale ke gila sar jek phuro manuš ando Francuzo, ando foro Paris. Te jertil les o Del, amaro phuro nano, amaro phuro kak, gila sar ka o Rajo Isus. Amen ando foro si but nasvali, manuš nasvale, but manuš kaj sine kižime, dukhade, na fer amende, ando Paris, pe štar koca lunjake kaj si godi vica romane, džanav, sar ašundam mangle but manuš gudžimata, but terne manuš nasvajbo, na či maj džanen e familia kaj čačes te den pesko šero. Haj ađes kamav te phenav tuke, phrala, phejo, si jek than, haj godo than si e gloria, e prezencija le Devleski. Haj me pačav ke akana sar lan tuke vrama ke avilan po internet, dikhlan filaš po čo Facebook, haj dikhlan so šaj žal pe. Kamlan filaš nakhes či vrama po Facebook, kamlan filaš nakhes akana te bistres čo stres, te bistres čo problemo, haj nais Devleske ke anda tu o Del pe gado programo, gulavena akana gado programo mangle, anen le manušen, če familia, kede če familia kaj si ando kher akana paša tute, haj ašunen kaj vorba e žuvi le Devleski. Maj data phenav svincol o Del savoren godi akana avila pe gado programo, kaj bušol o Isus kaj muro kher. Bahtalo godo manuš čačes kaj si les o Isus ande lesko trajo, kaj si les o Del ande lesko trajo. Sostar phenav bahtalo? Ke ande vorba Devleski si jek storija kaj kamav ađes te gulavav tumenca, haj goda storija si anda Purano Testamento, ando dujto buho Samuel, kapitlo 6. Goda storija si pa jek familia, jek kher, kaj nas le o Kristo, kaj nas le o Del ande lengo trajo. Haj kamas te dikhas če bari baht si kana si o Del ando trajo, ando kher jekhe manušesko. E vorba e Devleski phenela ande vrama le imperatorski kataro imperator David, o imperator David la peske deciziona ta žal kaj peske dušmaja, kaj Filistura, ke Filistura didesas e Bundeslade, e arka, e lada, thodel apal pale lenge, ke manglasas o imperator o Saul, hasardesas karin peske dušmaja, haj lile haj čhorde, haj lile e Bundeslade, arka katar o narodo le Devlesko, haj vorba e Devleski phenel, ke ašila but vrama lende, haj sa džanen goda storija, ke nasvajle but manuš, e vorba e Devleski phenel, avila baro nasvalimo pe godo narodo, e dušmaja katar e Židovra, haj gola manuš dide la pale palpale. Thoda la lenge kote, a o David del pe gindo haj phenel trubus te anas pale palpale e lada, kaj reprezentiri e prezencija le Devleski. Haj vorba e Devleski phenel ke thode pe te žan, haj me gindi ma sar šaj ašundan butivar ande khangeri katar čo pastoro, vaj sar tu sar servitoro džindan butivar ande vorba e Devleski prečosadan gado divano. Haj džanes gada storija, haj gola žene kaj či džanen, kamav te phenav tuke, thode pe te žan, lile jek vurdon, sa gada sla kaj kerdesas le Filistura, le dušmaja, thode la pe jek vurdon, lile gurva, haj zumade te akaven la anda godo jek than ži ando Jeruzalem te ingren la. Haj sa džanes e storija, e vorba e Devleski phenel ke rasle paša jek than, haj la o godo vurdon te del pe mujal, te perel tele. Haj vorba e Devleski so phenel, ke manuš sas jekhe thana, haj zumada te thol vas pe godo vurdon, te na perel e arka tele, haj sar thoda o vas, phenel amenge vorba e Devleski pe jek momento mukla o Del te merel. Ke nas leske slobodo, nas les legal right, nas leske pravo te šaj thol vas pe goda lada. Haj vorba e Devleski phenel ke kana dikhlas O David, so gilas pe, avila ek bari dar po David. Hai phenda me chi mai janav sar te kerav mai angle, so dikhen kote paše, vorta jekh kher. Hai sar dikhlen godo kher, e vorba e Devleski phenela amenge, akarde le manušes kaj bešelas ande godo kher, godo manuš bužolas Obed Edom. Godo sai džanes tuke ando 2 Samuel, kapitulo 6, o verso 10 dži ande 12. Hai vorba le Devleski phenel ke godo manuš kaj bužolas Obed Edom bešelas vorta paša godo than kaj mula godake thana o Uza, hai phenela amenge vorba e Devleski kana dikhla o David, ala lese dar, akarel gole manušes peste. Hai phenel: Obed Edom, de ame čo kher, ke kamas te thas tuke gada lada, gada arka, gada Bundeslade, te thas la tute ande čo kher te bešel. Hai vorba e Devleski phenel, vai kamalas vai na, o emperador phendas, hai gada tu buda te avel, thodas la ande lesko kher. E vorba e Devleski phenel ke vo primisarda, thodas la peste ande pesko kher, hai inkerdas la trin šon. O emperador gilas la khere, hai akana kamav te phenav tuke so gilas pe ande gola trin šon. E vorba e Devleski phenel ke kana astarda te thol la ande godo kher, de anda godo džes trin šon. Gola trin šon me gindiv sas e mai bahtale angune šon leske trajoske. E vorba e Devleski phenel, o Del svincosardas les, hai sa leske kheres. E vorba e Devleski phenel, ande godo momento kana la la ande pesko kher, la la, hai svincosarda o Del les, hai sa leske kheres, gada so svincosardas les, ke sa so sas ande lesko kher andas svincomo, andas bah ande lesko kher. Gada de bari svincomos andas, ke sa le manuš vorbinas, denas duma pal leste, a le manuš phende, dikh če baro svincimos avilas pe godo manuš o Obed Edom, de anda godo džes kana avila e arka, e Bundeslade ando kher gole manušesko. Goda viasta žanes ži kaj gilas, ži ande soba le emperatoski, le Davidoski. Le manuš le khetane gile kaj o David, hai phende: David, seres tu so muklam e Bundeslade, e arka, ando kher katar o David, katar o Obed Edom? De anda godo džes kana muklam la kote, e vorba e Devleski phenel ke avila svincimo. Avila bah ande lesko trajo. Avila o mai bahtalo džes sas godo džes kana muklam les ande lesko kher. Hai vorba e Devleski phenel ke o David kana šundas, phendas: Trubus te anas la pale palpale anda amaro foro. Trubus te anas la pale palpale ande Jeruzalem. Hai sar žanes e vorba e Devleski, o David kerdas gada, hai andas la, hai baro svincimos andas ando foro, amen. Hai adjes si ma tuke ek viasta katar o Del o žuvindo, muro pral, muri pej, tu akana kaj ašunes. Kamav te phenav tuke, prala, pejo, ande če situaciona sar tu avesa, či avel la briga, nasvalimo, dukh, jasva ande či cera, ande či familia. Adjes si ma tuke viasta ando lafi Isusosko, o Del o žuvindo nakhel katar čo kher. O Del o žuvindo nakhel katar či familia, hai o Del o žuvindo kamel te del andre ande čo kher. Kamel te avel andre ande či familia, kamel te avel andre kaj če šave, kaj či šija, kamel te avel kaj či bora, kamel te avel tute, prala, hai kamel te anel tuke pača, raduimo, sastimo, hai sa godi so trubul tut te sajdel tu o Del o žuvindo. Adjes ando lafi Isusosko kamav te dav tut ek vorba katar Del o žuvindo, ke o Del kamel te pherel čo kher, kamel te pherel če vas, o Del o žuvindo kamel te del tut svincomo, na ferdi duhosko svincomo, vi materialismo, kamel te del tut te sajavel tu ek čalo trajo, muro pral. Kamel o Del o žuvindo te del tut ek trajo, na ferdi so avela mai angle, vi adjes pe gada phuv, kamel o Del te svincol tut, prala, kamel te avel tut sukses, Erfolg ande čo trajo, so godi keres, so godi azbas, te anklel tuke. Hai adjes ando lafi Isusosko kamav te phenav tuke, primi le Isusos, primi e gloria le Devleski te avel ande čo trajo. Muk adjes te avel e gloria le Devleski, e prezencia le Devleski te pherel čo kher, či familia. Hai adjes kamav te phenav tuke, prala, pejo. Muk adjes te pherel o Del čo kher. Butivar sar ek langa kangri, butivar Sar gelan nasvalo, brigome kaj kangri, avilan pale, pale kade sar sanas. Adjes naj musai te aves kaj kangri. Adjes kote sar san ande čo kher, kaj o internet kere. Phene Devleske čo ilo. Phen Devla, trubus ma Devla, trubus ma Devla, moro Del. Trubul ma Devla či gloria, trubul ma či prezencija, moro Raj. Haj ando anav Isusosko, thav tuke kada vorbe pe čo ilo adjes. Rode e gloria le Devleski. Muk o Del te perel adjes čo kher. Ando anav Isusosko, le Devles si les te del tut kodo so tu trubul. O Del biril te perel čo trajo, kamel te svincol čo trajo, kamel te skipil tu, moro pral. Ando anav Isusosko, mai si ek istoria kaj kamav te hulavav la tuke, kaj ande moro ilo, ke o Del kamel te phenel la tuke, haj kada vorbasa kamav vi te phenav tuke, te dav tu zor ande čo trajo, ke trubul amen o Jesus anda amaro kher. Na ferdi kurke ande kangri, na ferdi kana žas ande Low Price Up, kana si worship nights, na ferdi kana si škola, vi svako džes anda amaro trajo, svako džes anda amari familija, de te hara kana vuštas, de rat kana avas pa amari šeftura khere, kamav te phenav tuke, pralale, phejale, trubul ame o Jesus anda amaro kher, trubul ame o rudžimo anda amaro kher, trubul ame gloria le Devleski anda amaro kher, haj adjes thav tuke kada vorba pe čo ilo. Ando Purano Testamento e vorba le Devleski phenel pa ek manuš kaj bušolas Lot. Sar žanes, o Lot sas o nepoto katar o Abraham, haj ande džes huladile ke manas than sar te han lenge bakra, haj lenge bakra, lenge pastura čingarinas pe, haj phendas o Lot, o Abraham trubus te huladžas. Haj vorba le Devleski phenel ke vo vazda peske jaka, haj dikhlas o Lot, haj so kerda, dikhlas pe ek foro šukar barvalo, kaj bušolas Sodom haj Gomora. Haj sar žanen, godo foro sas ek baro foro, kaj sas but bezeh ande godo foro, ande godo foro žalas but čorimo. Haj vorba le Devleski phenel ke o Del thodas pe te žal te ništil gode foros. Numa sas ek manuš andre kaj sas lašo, čačo, svincome, haj godo sas o manuš kaj bušolas Lot. Haj adjes kamav te phenav tuke, prala, phejo, godo manuš, o Del či bisterdas les. Ande džes kana gile le anđela, tradine katar o Del o žuvindo te ništin godo foro, godo manuš ažukelas. Žanes so ažukelas? Ažukelas pe žutimo, ke vo žanelas ke trubul varekon te avel te žutil les. But ivar sar ažukerdan tu, moro pral, mori pheja, žutimo katar varekastar. Haj nas tu žutimo, adjes kamav te phenav tuke, o Jesus marel kaj čo kher. O Jesus kamel te pašol paša či familija, kaj čo kher. Haj vorba le Devleski phenel kana gile le anđela ando kher le manušesko kaj bušolas Lot, phendas leske, ankle vri, ke adjes o Del o žuvindo akarel tut, haj phenel tuke, ža vri anda gada foro, haj na maj dikh palpale. Adjes kamav te phenav tuke, moro pral, mori phe. Ande če situacion avesa, o Del o žuvindo akarel tut evri. Ke vo kamel te akarel tut ande peski prezenca, ande peski protection, ande pesko protekciona. Akarel tut evri anda čo problemo, akarel tut evri anda čo nasvalimo, na maj brigi, na maj av dukado, na maj rov. Adjes o Del akarel tut evri ando anav Isusosko, haj phenel tuke, me sim tusa. Či bisterdem tut. Žanes so phenel e vorba le Devleski, ferdi olenge maj o Lot sas ande godo foro kaj sas čačo. Vo, leski duj šeja, haj leski žuvli. Haj vorba le Devleski phenel ke akardas les o Del o žuvindo evri. Haj adjes kamav te phenav tuke, prala, phejo, o Del či bisterdas tut. O Del či muklel tut korkoro. O Del anklavel tut anda svako situaciona evri. Haj adjes o Del o žuvindo, vi le manuš te bisterde tut, o Del nakhel katar čo kher. Haj adjes kamel o Del te phenel tuke, ankli evri katar či dar. Ankli evri adjes katar čo problemo. Ankli evri katar čo nasvalimo. Av, haj pašo ande muri prezencija. Pašo paša mande, ke me kamav te dav tut ek pača, kaj gada luma či biril te del tut. Me kamav te dav tut raduimo, kaj gada luma či del tut. Me kamav te dav tut godo so trubul tut ande čo trajo. Haj o Lot kerdas gado. Haj vorba le Devleski phenel, ke kana anklindas evri, phendas lenge le anđelura te na bolden palpale. Haj vorba le Devleski phenel ke leski žuvli boldas pe, troc len palpale. Haj kana boldas pe, pe momento terdžili, haj či maj birda te žal angle. Adjes kamav te phenav tuke, moro pral. Adjes le Devles si les ek drom. Lesko vast kamel te anklavel tut evri anda sako problemo. Numa ek bidinong si, ek bidinong si, na maj dikh palpale, moro pral. Na maj ža palpale ande gada luma, na maj rode te rodes ando bezeh. tari ek trajo svincome, rode community le phralenca, rode relationship le phralenca, Gemeinschaft le phralenca, le pheanca, rode e vorba žuvili le Devleski. Hai adjes tav ke kada vorbe pe cho ilo, kada sa ke kerdas o Lot. Na mai dikh palpale, ža angle. Hai sa kadasa kai sas ka Obed-Edom ek baro svincimos i kana avel e prezencija le Devleski ande cho khere. Muk te avel e prezencija le Devleski ande cho khere. Žanes so ker, butivar rodas ando internet hai dikhas i čingara le hola le manušenge. Me tav tu adjes ek vorba katar Del o žuvindom, muro phral. Na mai rode gala buča, muk te perel o Del cho kher katar peski gloria, katar peski prezencija. Hai dikhesa če baro svincimo Del o žuvindo biril te anel tuke. Adjes kamav te phenav ke tu kai san o šerlo če kheresko, kai san ek muž, ek familia, ek dad, muro phral, av ek svincimo če familiake. Av ek svincimo ča žuvlake, av ek svincimo če gleatengo. Hai tu phejo kai san ek dej, kamav te phenav tuke, av ek svincimo če gleatenge, inker če gleata, če muršes ando rudžimo. De te agrar kana vuštes, rode e prezencija le Devleski. Muk te perel cho kher e gloria le Devleski. Hai muk o Del o žuvindo te lel than ande cho kher svako džes. Hai dikhesa o Del o žuvindo si te perel cho trajo svincomasa. Te trubula tu žutimo katar o Del o žuvindo, e vorba le Devleski phenel: kon godi dela muj po nav le Devlesko, si te avel skepime, aleluja. Hai adjes kai godi san, muro phral, ando nav Isusosko akharav tu vri, ankli vri anda cho problemo, hai muk te perel o Del cho kher katar peski gloria, aleluja. Hai akana kamas te rudžis amen a tute, muro phral. Te san adjes ande problemo, adjes phenav tuke me, cho phral, pa parča le Devleski, na dara, ke o Del si tusa. Či bisterdas tu, sar či bisterdas le o Lot, kada či bisterel vi tut. Hai sa kadasa svincosarda o Obed-Edom, kada o Del kamel te svincol cho trajo, či familia. Žanes tu, ande vorba le Devleski phenel ke godo manuš, o Obed-Edom, vo lesko kher servinas le imperatos, le Davidos. Ai žanes so kernas, lenas sama katar o kher le Devlesko, katar o vudari le Devlesko, katar o kher. Von sas kai piravenas o lovudimo ande than le manušenca. Sa goda žene kai azbal e prezencija le Devleski, kerdon ek neve manuš. Kerdon manuš rudžitora, kerdon manuš kai servin le Devles. Ando nav Isusosko adjes akharav tu vri. Ando nav Isusosko te perel o Del cho kher katar peski gloria. Aleluja. Te si manuš kai kamen adjes rudžimo, kai trubul adjes rudžimo katar o Del o žuvindo, žutimo. Ramosar amenge ke kamas te rudžis amen ando nav Isusosko. Lanca ma so de programora akana momentanci. Davas ma duma le phralenca, le babačesa kai si anda programo Av manuš rudžimasko, ai vi le džinosa, te amaro pastor o babač anda Bochum, ai phendam dikh so de programura astardon te vazden pe, hai dam sama so de manuš čačes trubul le žutimo, rudžimo. So de manuš nikižin, so de manuš po internet le, na anda godo ke interesanto lenge. Manuš le ande depresiona, či žanen sar te žal lengi vrema, te nakhen katar pesko stres, katar pesko problemo. Hai nais Devleske pa kado programo kai bušol o Jesus kai muro kher, ai sa le aver programo kai keren le phral. Vi le pre čomata kai nakhen amare phral le servitora. Me pačav ke gadalasa o Del si te paruvel o trajo amare Romengo. O Del si te lel peske mila katar amare Rom, hai me pačav ke vorba le Devleski si la zor te paruvel, aleluja. Hai akana ando nav Isusosko, kas godi trubul rudžimo, ramosaren amenge, hai kamas ande ek than te rudžis amen anda cho problemo. Kamas te rodas e faca le Devleski, te perel e gloria le Devleski cho trajo. Te si te trubul tu rudžimo, kamas te rudžis amen. Amaro phral o Aneto mangel rudžimo anda peski dej. Hai tu kai san kote manca, kamas te rudžis amen ando nav Isusosko, aleluja. Amaro phral, Devla, kai manglas, Devla, muro Del, Aneto, Devla, anda peski dej, mangav te tos cho rat, či faca, Devla, te avel pe godo familia. Ando nav Isusosko, Devla, mangav te peres, Devla, lengo kher, Devla, hai cho rat, cho vas, Devla, te avel pe lende, Devla. Tu žanes, Devla, muro Del, so len trubul, so mankil. Svintsosar le, Devla, ando nav če šavesko Isusosko, Devla. Paruv e situaciona, Devla, te si nasvale, Devla, sastard lengi dukh, Devla, ando nav če šavesko le Isusosko. Kora baši karabase narababa femia da basi. Amari phe Marika Kvik manglas rudžimo anda peski familia. Haj paso kamas rudžis amen anda roda manuš. Amaro Del, amaro Raj, tu žanes, Devla, e familia ko trajo, Devla, katar e phe Marika Kvik, Devla. Me či žanav le, Devla, numa tu žanes le. Me mangav, Devla, ando anav če šavesko Isusosko, te pheres, Devla, godo kher, Devla, sar kaj pherdan, Devla, o kher katar Obed Edom, Devla, katar gloria, Devla, muro Del, katar čor goodness, Devla, čor ašimo, kada te pheres goda familiako, Devla, trajo. Sogodi kher, sogodi azbal, Devla, sogodi toze ande lengo vast anglel lenge, Devla. Haj sogodi nasvalimo te anglal anda lengi cera, anda lengi familia, sako briga, sako jasva, ando anav le Isusosko te žal tar, haj šunavav o rat e Kristosko akana, haj Freiheit ando anav Isusosko, phrala phejo Marika, pe te avel pe či familiako trajo, aleluja. Sfincol o Del tumaro trajo. Amaro phralo Popon Bianchia manglas rudžimo, trubul rudžimos anda muro date kaj si phandado. Amen. Rudžis ame ando anav Isusosko te del o Del če dadesko te havda, muro phral. Haj te kerel o Del sar maj sigo te boldel palpale kaj peski familia. Ando anav Isusosko, dade, rudži ma anda goda familia. Tu žanes gole phandades. Haj mangav te des les havda kote kaj lo, Devla. Haj leske keres, Devla, tu Jesus te pheres les katar či prezencia. Jesus, de le Trost, Devla, de le, Devla, muro Del, radujmo, ande lengi familia kote kaj le, Devla, muro Del, te aves tu, Jesus, o gazda lenge kheresko. Ando anav Isusosko zbavdi le phrales, Devla, muro Del. De duma lesa kote, Devla, muro Del, ande kodo phandimo kaj si, Devla, muro Del. Aleluja. Sfincol o Del čo trajo, phrala Loria, servitoro. Cadikav manglan rudžimo anda Raco, me či žanav les, numa me pačav ko Del žanel les, haj o Del biril te paruvel lesko trajo. Kongodi si akana pe gado programo, rudžis ame anda amaro phral, anda manuš kaj bušol Raco, ando anav Isusosko te kerel o Del akana peski buči, ando anav Isusosko te azbal o Del goda situaciona. Šunavav ando anav Isusosko akana, sako nasulimo protiv te žal tar anda leski trajo, anda leski familia. O rat e Kristosko te avel pe lende in Jesus Namen. O vast le Devlesko te phiravel le ando anav Isusosko. Haj nais tuke, Devla, ando anav če šavesko Isusosko. Amen, aleluja. Te maj si rudžimata, ko mangel rudžimo, ando anav Isusosko, kora baši rabase, aleluja, Jesus. O Zidan Recordings mangel rudžimo anda peski familia. Amen. Rudžis ame anda leski familia, ando anav Isusosko, te kerel buči o Del ande lesko kher, ande leski familia. Amaro Del, amaro Raj, ando anav če šavesko Isusosko, mangav te azbas lesko kher, leski familia, Devla, te aves tu, Jesus, o gazda goda familiako. Haj gada sar kaj pherdan o trajo katar Obed Edom, sfincol masa, gada šunavav ando anav Isusosko te avel lengo kher sar sas kaj Obed Edom, kher sfincomasko, haj viasta te žal, ke gloria Devleski si kaj pherel lesko trajo, kaj sfincol lesko trajo, naj zor manušeski, numa e gloria, haj o vast le Devlesko si kaj sfincol akana čo trajo, muro phral, ando anav Isusosko, te aves sfincome tu, haj sa čo kher, ando anav Isusosko, aleluja. Gloria tuke, Jesus. Shalom, Paul Franks. Sar phenanas amenge, phrala, katar san. Where are you from, my brother? Ke katkashil, please pray for me and my house and my family. Amen. O vast le Devlesko te avel pe tute, Zilan. Okej. Rudžis ame anda gado phral. Amen. Kaj manglas rudžimo, amaro phral kaj bušol Paul Franks. Ando anav Isusosko mangav te šunavav o rat e Kristosko te avel pe čo trajo. Haj o vast le Devlesko te avel pe tute, kogodi san. Sfintosar, blesnisar akana lengo trajo, Devla, lengi familia, sar o trajo katar Obed Edom. Ando anav Isusosko, Devla, sogodi azbala, Devla, te anklel lenge. Ando anav Isusosko mangav te dikhen, Devla, Wunder und Zeichen, Devla, muro Del, miracles, Devla, te dikhen ande peski familia. In the name of Jesus, hallelujah. Nais tuke, muro Del. Vazdas čo anav, das tu gloria, barimo. Konik nai sar tu. Amen. Sfincol o Del čo trajo, godo phral sas anda New Yorko, te sfincol o Del sa o New Yorko, aj sa le romen anda foro New Yorko, aj sa kote anda USA, o Del te sfincol tumen, o vast le Devlesko te avel pe tumende, haj te blesnil o Del tumaro trajo, aleluja. Te si mange manuš ke kamen te rudži mo, mange pendas amaro pral Lola, ke piravel kado programo, pendas mange te rudžis amen anda manuš ke bušol Koko, ke si anda Lovara, anda Paris, rudžis amen anda kodo manuš, te tol o Del pesko vas pe leste. Ai tu ka dikhes akana, pralale, ke sen manuš rudžimaske, aven rudžis amen anda koda familia, ke bušol o rom o Koko, ai rudžis amen anda leste. Amaro Del, amaro Rai, ando nav te šavesko Isusosko rudži ma, Devla, anda kodo manuš o Koko, tu žanes lesko situation, Devla, lesko trajo, hai mangav ando nav Isusosko akana te avel čo vas, Devla, pe leste, te azbas leski situaciona, hai te sastares sa leski dukh, te aklaves ivri sako nasvalimo, hai čo rat, čo vas te avel pe leste, in the name of Jesus, hallelujah. Vazdas čo nav, das tu gloria, barimo, luvudimo, Raja, ke tu san gazda o Rai, hai nai si tuke ando nav te šavesko Isusosko, ke tu, Devla, kerdan akana buči ando trajo kole manušengo, aleluya. Aleluya. Te si mange varikon ke kamen te trubul le rudžimo, sfincol o Del pastor Janko čo trajo, sa le pral ke avile andre, e pača Devleski te avel pe tumende, te trubul rudžimo anda l manuš, anda kangere, anda familie, penen, rudžis ame adžes ando nav Isusosko, me pačav ke adžes o Del o žuvindo kamel te paruvel o trajo, situaciona tumaro, mure pral. Kada sar kai paruda o trajo katar Obed Edom, sar kai pendem, penav mai data, vi kada biril o Del čiro trajo te paruvel, hai te del tut kodo so tu trubul, muro pral. Me pačav ke o Del si ek Del kai biril te anel sastimo. Me pačav ke o Del si ek Del kai biril te anel raduimo. Me pačav ke o Del si ek Del kai biril te anel vi žutimo ande financa, kai trubul te žutil tu o Del vi lovenca, muro pral. Ke amaro Del si ek Del kai del. Anda koda mangas adžes o Del o žuvindo te avel o gazda ando amaro trajo, o pervo ando amaro trajo, aleluya. Rudžis amen anda ek manuš kai bušol, sar bušol, katka si ek pral kai bušol Marinko, mangla anda pesko šav. Hai rudžis amen ando nav Isusosko. Korabaši darabake darabaki darabasi. Ando nav Isusosko mangav anda kodo glata, Devla, anda kodo šavo kai mangel kodo pral, Devla. Tu žanes leski situation, Devla. Hai mangav te sfincos lesko trajo ando nav Isusosko. To čo rat, čo vas pe leste, Raja, Devla, hai paruv leski situaciona. Hai ando nav Isusosko, Devla, te tradav, Devla, mo Del, e zor če duhoski pe lesko trajo, in Jesus Namen. Te si nasvalimo, Devla, te nakaves ivri akana sako nasvalimo. Ankli ivri, muro pral. Ando nav Isusosko kada čo nasvalimo. Ke o Del o žuvindo anzarel peske vas. To vas, inker čo pačamo. Ando nav Isusosko, aleluya. Gloria tuke, muro Del, nais tuke, muro Del, muro Del. Zamzon Lovari mangel rudžimo anda peste, anda peski familia. Sfincol o Del čo trajo, muro pral, kamav te penav tuke ke le Devles si les ek han pe čo situaciona, pe čo rudžimo. Akana kote kai san panav či jaka manca mang rudžimo. Hai mang le Devles te anklavel ivri tut anda či situaciona. Ando nav Isusosko, Devla, mangav anda kado pral kai rudžil pe anda peski familia akana, anda peste. Čo rat te avel pe leste ando nav Isusosko. Hai te ankles ivri, Devla, mo Del, sako problemo anda leski familia. Ande kala džesa, Devla, te dikhel, Devla, mo Del, miracles, Devla, mo Del, mirakula, Devla, ando nav Isusosko. Hai te paruves leski situaciona ando nav če šavesko Isusosko. Nais tuke, Devla, ke tu san ek Del kai biris te paruves situacioni. Devla, le tuke mila katar kala manuš ando nav Isusosko. Haleluya, Jesus. Vazdav čo nav, dav tu gloria, luvudimo. Te si mange varežuno kai kamen rudžimo, ke pačan ke o Duho le Devlesko šaj paruvel. Korabaši darabasi. Ramosaren amenge, please, te mai sinke. Kamas te rudžis amen vi anda akana kai mulas ek Roma puro ando Paris. Amaro pral Lola pena mange ke adžes sas ek pral kai, ek mai puro manuš kai mulas. Či anav vorta lesko nav, numa kamas te rudžis amen anda koda familia, te del o Del zor akana ande kada vrama le pari, te avel o Del lenca, hai o kamimo le Devlesko te perel lengo trajo. Amen. Ando nav Isusosko rudži ma, Devla, anda kole manušeski familia, Devla, kai adžes gilastar ando Paris, Devla. Kai muklas tu kala familia, Devla. Pe kada phuv, Devla, sfintsosan la, Devla, de la, Devla, tros, Devla, de la kamimo, Devla, ando anav chashavesko Isusosko. Hai jutisar le, Devla, muro Del, te inklen ande kada vrama, Devla. Hai te dikhen, Devla, pe tute. Nais tuke, Devla, ke tu san nasho, hai chi mila, Devla, shora hai shora chi getol, aleluya. Sfintsol o Del savoren ando anav Isusosko. Dikhen che baro sfintsimo si, mure phral, kana tu rudjis tut anda avreste. Kode kai san akana, kamav te phenav tuke. Kana dikhes kala programura, na besh ferdi kadasa manush kai dikhes ferdi po live. Rudji tu amensa ande ek than, rudji tu le phralensa ande ek than. Av ek manush rudjimasko, muro phral, muri phe. Hai dikhesa che baro sfintsimo si te avel kana tu sfintsos le avren, aleluya. Te mai si inke varekon kai mangel rudjimo, anda pesko kher, anda peski familia, adjes kamas te rudjis amen, ke me pachas ke o Del sfintsol, aleluya. Sfintsol o Del vi tut, muro phral Sasha, anda Ukraina, vast le Devlesko te avel pe tumende, pe sa Užgorod, o rat le Kristosko te avel pe tute, pe cho kher, ando anav Isusosko, aleluya. Pachan ke tume adjes, kongodi manglen rudjimo, ke o Del o juvindo ashunda tumaro rudjimo, aleluya. Me pachav ke o Del sai sfintsol hai pharuvel. Aleluya. Sfinto san, muro Del, koni nai sar tu. Koni nai sar tu, Isus, tu san gazda, aleluya. Te mai trobul inke rudjimo, kamas te rudjis amen, ramosaren amenge. Aleluya. Te si mai si inke jene kai kamen te anas rudjimo, kamas te rudjis amen anda kola manush. Aleluya, Isus, tu san nasho. Gloria tuke, Isus. Sfintsol o Del savoren, Moses Quick, sfintsol o Del cho traio, sa le phralen kon si kate akana opral inke, te sfintsol o Del tumaro traio, o rat le Kristosko te avel pe tumende, hai sakoneske te avel chaches kadi rat sfintsome, o rat le Kristosko te avel pe tumare sune, pe tumari rat. Hai le phralen kai si nchale paia, te sfintsol o Del tumaro djes inke kai sen, hai o rat le Kristosko te avel pe tumende. Hai te mai trobul rudjimo, ramosaren inke. Rudjin pala mande, pastor. Amen. Sfintsol o Del cho traio, muro phral. Ando anav Isusosko rudjin ma, Devla, anda kado phral, Devla, Marinko, Devla, muro Del, to cho rat, vai phe te si, Devla, muro Del, to cho vast, cho rat pe lende, Devla. Hai mangav, Devla, muro Del, te des les tu zor, Devla, te djal angle. Hai kada sar sas o load, Devla, muro Del. Adjes mangav te sfintsos les, Devla. Te aklaves les, Devla, anda leski situatsiona. Hai adjes phenel ke o Del, muro phral, muri phe. Na mai dikh palpale, numa ja angle. Ja angle le Devlesa, na rode te phires palpale ande cho traio purano. Numa ja angle, hai rode te phires pala Isus, aleluya. Gloria tuke, Isus, tu san nasho, koni nai sar tu. Alaresa o Del o juvindo del duma ande cho traio, muro phral. Luvdimos le Devlesko, me sim o Palme anda Stockholm, Schweden. Okej, phrala, jertisar, chi dikhlem anglal. Rudjis amen, te lel o Del sa e dukh anda muro dado, phenan. Amen, aleluya. Adjes kamav te phenav tuke, muro phral, le Devles les zor te rasel kai godi tu san, ke o Del chi bistrel le manushen. Janes tu so phenel e vorba le Devleski, muro phral, kai pushos luvdimo le Devlesko, kai san a Palmo. Janes so phenel o Del, o Del beshel le nekijimenca, le dukhadenca. Kode kai san akana, mangav o vast le Devlesko te perel pe cho traio. Ando anav Isusosko, shinavav o sastimo ande cho traio te avel. Sako dukh anda cho dado te jal tar, in the name of Jesus. Ando anav Isusosko te jal tar sako dukh, hai o vast le Devlesko te avel pe tute, yakal le Devleske, te del tu o Del koda zor, te sai reses chaches hai khangeri, hai te les chaches kana godi cho sfintsimo. Ando anav Isusosko, Devla, sastar koda dukh ande lesko traio, in Jesus' Namen, Devla. Amen. Gloria jal ka amaro Del. Djin pe o Del o juvindo, hai dikhesa sar o Del biril te pharuvel cho traio. Yusef, amaro phral anda Stockholm, sfintsol o Del cho traio. Muro kuch phral, mukesa sakonenge anda Stockholm but bax sastimo mandar, o vast le Devlesko te avel pe tumende, pe tumare pastorula, pe sa le phrale mai phure. Amen. Rudjisailam Leolia anda pralo Koko, me anglal, hai me pachas ando anav e Isusosko ko Del juvindo, kote kai lo ande spita, o Del akanas te azbarel lesko traio. Ando anav e Isusosko. Sfintsol o Del cho traio, prala Niki, kai avilan andre. Vrati Hristosko te avel pe tumaro traio. Kristian, sfintsol o Del cho traio, mo kuch pral. Amen. Che bari bax si amen, more kuch pral, kai si ame o Del anda amaro traio. Che bari bax si kai o Hristo arakhlas amen. Chaches, te na avlasas ame o Hristo anda amaro traio, Isus, chi janav kai araslamas, more pral. Chi janav kai so sas te avel anda amaro traio, anda amari familia. Baxtalo si godo kher, hai goda familia kai si o Isus ande lengo traio. Aleluia. Te mai si inke varekon kai trubul le rudjimo, ando anav e Isusosko ramosaren. Baba, sfintsol o Del cho traio, mo kuch pral. Vas le Devlesko te avel pe tute, pe cho kher, pe cho dad, pe chi dei. Hai me pachav ke o Del juvindo kerel vi buchi ande che deilesko traio, hai o Del juvindo sastarel sako dukh so godi si kote ande che familia, ando anav e Isusosko. Aleluia. Amen. Te mai si inke rudjimo, kai mangen amare pralva le peia, ramosaren amenge, ke kamas te mai te rudjis, ke kamas, ke avel e vrama ke kamas te ketos. Aleluia. Tu san lasho. Mai dav tume tsinori informatsiona akana pa parcha la shkolaki. Akana ande gado nevo shon kai tola pe, o 31-esko januar, kamas te kidas amen pala ando Bris Center ando Wegberg, kai ka jala akana pale o chidimo Europako, kai avela vi pastoral meeting, ai vi e shkola, e shkola startarel o 1 hai o 2 februar, hai tona tumenge vi amare pral inke informatsiona po Facebook, hai ste tona tumenge vi le hoteli kana, ai kai sa len tumenge, hai me penav sa le pralenge kai si servitora le Devleske, aven hai roden e unity, aven hai pashuvas ande than, ke o lasho servitoro, o lasho lidero, manglas te astarel te kerel varesoske bucha, kerel logistika mashkar le pral, hai kamas ande than, chaches te avel amen godo pastoral meeting, ande than te hulavas amari viziona, ande than te hulavas sa o programo gale bershesko. Welcome si sa le servitora ando anav e Isusosko, te aven gado shon kai na ketola pe, hai vi o 1 hai 2 februar, ando Bris Center ando Germany, ando Njamtso, kai si amaro Bris Center ando Wegberg. Welcome si sa le pral, le pral o Babach, o Miete kai si o sekretari la shkolako, ste preparina tumenge sa so trubul, te trubul tume jutimo, den duma kai le pral, hai pral ste jutin tumen, ando anav e Isusosko. Hai mai te trubul inke rudjimo, kamas te rudjis amen. Amaro pral mangel rudjimo o Marcelo, rudjin anda mure shavora. Amen. Rudjis amen akana ando anav e Isusosko. Ando anav e Isusosko, Devla, mangav te avel cho vas, Devla, pa Marcelo, Devla, leske shavore. Te tos cho rat pe lende, Devla. Hai tu, Devla, te paruves lengo traio. Ando anav e Isusosko, Devla, sako buchi so godi o dushmano kamel te rimol, terdjaras ando anav e Isus. Hai mangav te avel cho rat, cho vas, Devla, pe lende. Hai tu, Devla, te tos cho protektsiona pe lende. Per lesko kher, Devla, katar chi gloria. Per lesko kher katar chi prezentsia, Devla. Hai te alarel pe, Devla, moro Del, blesime, sfintsome. Te avel les, Devla, moro Del, so godi trubul les, Devla, moro Del, in den Namen Jesus, Devla. Nais tuke, moro Rai, moro Del. Amen. Vorta gada, sfintsol o Del, Lola, cho traio, nais tuke kai todan ma pe gado programo, o vas le Devlesko te avel pe tut hai pe cho kher, hai me pa muri parta kamas kate te ketos, ando anav e Isusosko, sar kai pendem, na bister, o Del shoga chi bistrel tut, sar chi bisterda o Lot, kana sas vorta ando mai baro problemo, hankladas so Del evri, gada vi tut o Del piril te hanklavel ai che kheres anda sako problemo evri, ai sar gada sas ek sfintsimo, e gloria, ai e prezentsia le Devleski ka Obed-Edom, gada vi tuke si e prezentsia le Devleski, ek sfintsimo ando anav le Isusosko. Das gloria, barimo le Devles, sfintsol o Del tumaro traio, hai na bistren, inkeren vi man ando rudjimo, o Del te sfintsol tumen, me tumaro pral o Paulos, anda Germany, mukav tumen e pacha Devleski, dikas amen te sen servitora kate opral, dikas amen akana ka e shkola, kana avela pa unijesa, o rat e Hristosko te avel pe tumende. Goodbye.